Suppose dyna lle mae cyfathrebu'n dod mewn i fe. Yw mae'n helpu os ti'n deall person o be bysyn nhw eisiau mas o rhywbeth. Ond eto, I think ni wedi cael ei... Mae lot o beth ti'n weld yn teledu yn ffilms yw yr unig amser mae dyn yn trafod rhywbeth emosiynol neu bryd maen nhw angen nhw'n arall I ffixo fe. Ti ddim yn cael ti ddim yn gweld discussions agored. Rhwng dynion, dyw e ddim yn rhywbeth sy'n cael ei glamoriso, really. Be chi'n meddwl yw perthynas iach? Fi'n credu cyfathrebu'n lot o fe. Fod yn glir, da pobl, da ffrindiau, teulu. A jyst bod yn agored I gallu trafod gyda, yn agored amdano teimladau ac yn y blaen. A os pethau'n trwbl I chi neu pethau'n mynd ar eich nerfau neu be bynnag, bod chi'n gallu bod yn agored a bod yn hyderus yn trafod gyda'ch gilydd. Fi'n credu, mae'n eitha tuff ateb achos mae'n rhywbeth rili agored. Ond fel ti'n gweud, gallu trafod pethau rhywbeth ond fel pethau da a drwg. Dim just, os mae rhywun just yn teimlo mae pethau'n dda, oedd y beth, ti'n meddwl one-way traffic, yn dano bod chi'n gallu trafod pethau gwael neu galw mas, so mae rhywbeth ti ddim yn hapus da, bod chi'n cyffyrddus yn trafod y stwff na fyd, I suppose yn y gwir. Jyst cyfarthrebu clir a bod yn... fel ti'n gweud, bod ti'n gallu the good with the bad, dy fe. Efo cyfarthrebu cymryd ffyrdd gwahanol. A fel rhywun sy'n methu cyfarthrebu'n dda iawn. Fi'n meddwl mae'n cymryd fel gwahanol bethau I gwahanol perthnasau. Fel rhywun, o ran brofiad fi, os mae rhywun yn deall ti, mae bron fel bod ti ddim angen cyfarthrebu mor dda. Mae'n swnio'n wael, ond mae'n neud sens. Rhywun sy'n gallu darllen, yn enwedig fel bod fi'n methu, rhywun sy'n gallu darllen fi'n lot well, heb fi'n gorfod bod yn rhy agored, ond falle hwnna yw just cael ei tyfu lan dim I fod yn hynod o agored, neu mae'n thing anodd I trafod, really. Mae'n dibynnu bydd perthynas ti gyda'r person, achos fel ti'n gweud hwnna, fel gallu darllen beth mae'r person moyn, weithiau ti moyn just fento am rhywbeth a siarad am rhywbeth, so ti moyn unrhyw advice constructive, ti just moyn siarad amdano rhywbeth, a wedyn weithiau ti fel fi'n confused am rhywbeth, ti moyn I rhywun actually roi'r... Ti moyn rhywun I trial helpu ffyn ateb gyda ti a cyngor. A fi'n stryglo gyda hwnna, cos fi wastad yn mynd mewn fel rhywun sy'n eisiau gwybod ti'n dod I fi gyda problem. Mae bron fel reaction fi'n syth. A fi'n meddwl yn societal thing, ond fel reaction fi yw fi gorfod ffixo'r problem yna. Probably ddim fi fi'n gallu neud amdano fe, ti jyst eisiau rhywun I gwrando. Mae'n effeithio yn fi'n wath wedyn yn meddwl, okay, be fi'n gorfod neud amdano fe? Like, be allai fi'n neud amdano fe? A wedyn, fi'n gorfod meddwl yna, cos yn aml does dim a ti jyst angen rhywun I gwrando. A mae rhywbeth fi was yn trio gweithio arnyn nhw, just gofyn cwestiynau a bod na I kind of gwrando a ddim trial gweithio ffordd mas ar gyfer rhywun arall. Bod yn glist a yn gefen I rhywun dy fe. Yn gwmws, Falle rhoi cyngor, falle dim y beth sy'n eisiau pob tro dy fe. Y thing ni'n cael adr fel yw'r cydbwysedd. Dwi'n dit mae'n cael laff, dy ffrindiau di, ni'n joio cael laff, ond sefyd dim gwerth cael rhywun, ti jyst yn gallu cael laff yna, wedyn so ti'n gallu trafod os oes da ti problem, neu angen ti rhywun I fod yn gefn yna ti. Neu dim even o bod yn gefn weithiau, jyst I gryndo rhywbeth. So y cydbwysedd yw'r rili fi'n meddwl. Suppose dyna lle mae cyfathrebu'n dod mewn I fe. Yw mae'n helpu os ti'n deall person o be bysyn nhw eisiau mas o rhywbeth. Ond eto, I think ni wedi cael ei... Mae lot o beth ti'n weld yn teledu yn ffilms yw yr unig amser mae dyn yn trafod rhywbeth emosiynol neu bryd maen nhw angen nhw'n arall I ffixo fe. Ti ddim yn cael ti ddim yn gweld discussions agored. Rhwng dynion, dyw e ddim yn rhywbeth sy'n cael ei glamoriso, really. O ran cyfathrebu, so gweud fi ddim yn meddwl bod y pwrpas o cyfathrebu neu bod cyfathrebu rhwng dynion yn rhywbeth sy'n cael ei dangos. A fel fi ddim yn siŵr os I ti eisiau rhywun I falle gwrando neu rhywun sy'n eisiau cyngor. Yw hwnna, wyt ti'n meddwl bysau ansicrwydd fi mewn hunan fi yn dod mewn I play falle? Yn esiampl fel yna. Bod fi dynion yn eitha ansicr amdano
trafod o'r beth enw, cos swn i'n gweld yn digwydd digon, neu sy'n dod ni digon nhw. Ie. Neu ti ddim yn falle ti'n gweld ddim yn gweld digon, de. Bod ddim yn cael dim digon o sort of role models a stuff. Fi'n meddwl, gyda fi, definitely. Just o ran y role models thing. Achos, os fi'n agor lan am rhywbeth, neu bod fi eisiau help gyda rhywbeth, sut dwi'n cyfathrebu hwnna a be dwi'n disgwyl fel ymateb, achos os ti ddim yn gweld y sgyrsiau mewn cymryd lle, neu yn y byd go iawn neu ar y teledu neu beth bynnag, sut dwi'n gwybod beth yw ymateb da i hwnna, neu beth yw ymateb cywir os fi heb... Rwy'n dod ti'n problem a ti'n sort of panic o sure fi fod ymateb i hwn. Sim rulebook i gael hwnna. Na. Fi'n deall beth yma, mae contradiction, achos mae'n really hawdd i just gweud, hei dynion, mae'n chi just siarad am pethau. Yn sef coel mor simple na, neu gweud, fel ti'n gweud, ti'n syth yn dechrau meddwl, well, actually, fi'n bod yn poen i'r boi yn y gyda trwy, just simple problemau fi gyd arno fe. Le ti'n torri'r llun lle, ti ddim jyst yn teimlo fel bod ti'n cwyno am ymlaen am rhywbeth. Ie, a mae gymaint o awareness amdano pethau fel mental health. A iechyd meddwl, os fi'n agor lan am rhywbeth fel iechyd meddwl, mae bad advice yn gallu bod yn awful am pethau fel ad. Rwy'n gweud, ti'n just neud bach o exercise. A mae fel, wel, di hwnna ddim yn gweithio. A mae bach fel, lle wyt ti'n helpu, lle wyt ti'n neud pethau mwaith, lle wyt ti'n trauma dumpa, lle wyt ti'n bod yn agored, lle wyt ti'n gwrando. Mae lot i'n meddwl, a mae hwnna yn ei hun yn gallu bod fel spiral o mental health. Sy'n sy'n gormeddwl yr un peth. Beth yw'n... A cwmpa mewn, gwmwys. O'r gorbryder yn dod mewn fel ti'n gweud. Ie, definitely. Mae... So be o'n i'n meddwl, falle gyda nôl at y pwynt amdano sort of ansicrwydd a beth sy'n neud perthynas da, beth o'n i'n meddwl, falle beth sy'n neud yn anodd yw, mae perthynas yn wahanol, mae ti sawl perthynas gwahanol yn bywyd ti, mae'n cyd-destun gwahanol, so da ti perthynas gyda pobl yn gwaith sy'n mwy proffesiynol, a wedyn mae ni'n mwy personol, a mae hwnna'n wahanol i perthynas gyda ti, gyda fel mam a dad a brodyr ti. A bydde ffyrdd gwahanol falle dy ti, o trafod pethau gyda pob un yn nhw, a ti'n mwy cyffyrddus gyda rai yn nhw. A wedyn falle le mae'r ansicrwydd yn dod mewn yw, ti'n gwybod, wel, lle mae'r llinell gyda ni, beth i ti'n teimlo'n gyffyrddus yn trafod gyda fi fel, fi'n mynd rhy bell, rhy dofn os fi'n drop o'r issues yn yno ti. Os falle ti ddim yn, falle mewn lle da fy ffrind yn ei, da aelod y teulu yn rhywbeth, mae gallu fod yn straen wedyn, falle bod ti ddim yn gallu teimlo bod ti yr un mor agored, a bys ti fel arfer, neu, os ti'n gwybod mas yn y gwaith, yn amlwg, perthynas a ddim yn bethau, sy'n dead certs pob tro yn y gwe, so mae ffordd ti'n trin pobl yn, definitely, sydd ti fod nhw'n bodol o hynny. Fi'n meddwl bod sy'n moyn perthynas da. Nôl at beth ti'n gweud, fi'n credu wrth meddwl amdano fe, mae wedi gwneud perthynas ni'n fwy dwys fel un personol ni. Dyna beth fi'n... Achos mae wedi... Ti'n set ti oedran fel ti'n teenager, ti'n cwmpa mas o'r rieni ti lot. Ar ôl hwnna, ti'n mynd yn henach a ti'n sylwi, actually, reswm ti'n cwmpa mas nhw, ti'n teimlo mwy cyffyrddus yn dadlau gyda nhw, achos byddach chi'r perthynas mor agos. Mae'r confrontation a'n acto fel rhyw fath o catalyst, fel ar ôl ni am sut ti'n ei lan, beth ti'n gweud yw fel, mae perthynas ti fi yn meddwl cymaint i fi, fi'n bolon gadw yn i fynd, fel, mae'r ddoi ni di, mae conflict yn rhywbeth sydd jyst mynd i ddigwydd, mae pethau bach fel la, mae pethau bach ni di angytuno, ni di goffod angytuno, sy'n rhan o bod yn band, achos rhan o wneud trefniadau, a pa cyfeiriach mae'n mynd y pethau. Wy'n amser chi dros yna, chi sylwi, mae'n ti perthynas closach yn yr ôl. I think, chi'n meddwl bod ni yn delio gyda fe mewn ffordd da? Ac bys fi'n gweud bod ni yn, fi'n meddwl bod ni yn. Fi'n meddwl bod ni'n gallu pato ni'n ni ar y cefn a gweud... ni'n meddwl, like, this is an intervention moment. Ti'n gweud bens, Achos fi'n meddwl ni'n eitha iach amdano fe, ond allai ddim disgrifio pam, ond fi'n teimlo fel bod ni'n iach amdano fe, yn y ffordd ni'n trafod e, y ffordd ni'n gweud, dyma pam fi eisiau hwn, fi'n deall pam wyt ti eisiau hwn. Be o'n i'n mynd i weid oedd fel rhywun sy'n casau unrhyw fath o conflict. Ac mae'n diddorol ti wedi gweud y thing gyda amdano, rhai weithio mae conflict yn actually imbedo fel closeness rhwng doi person. A mae'n dod dros conflict yn helpu gyda hwnna. Fel rhywun sy'n avoid a conflict
ar all cost. Mae bod yn y band yn rhywbeth fi wedi dysgu, neu gorfod dysgu yw rhoi band fi ar draws mewn ffordd. Falle sy'n mynd i clasio gyda Dew, neu sy'n mynd i clasio gyda neb bynnag, a gweud, actually na, fi'n credu yn y penderfyniad yma, a fi'n really meddwl dylwn ni'n mynd amdano fe. A mae hwnna wedi helpu fi wedyn mewn aspects perthnasau arall. Gyda teulu fi er enghraifft, fi'n teimlo fel mwy fi'n gallu gweud, okay, actually na, fi'n anghytuno dros y thing yma. So fi'n meddwl mae'r uniqueness o cael y professional versus friendship thing di actually fi wedi gallu cymryd pethau o hwnna a mae wedi gwella perthnasau fi mewn llefydd arall yn bywyd.